Ақжолтай жаңалық. Түркістанда жаңа автосалон есігін айқара ашты. Уздева зауытының темір тұлпарлары сатылатын орталық рухани астананың қақ төрінде орналасқан. Автосалон тұтынушыларға евро стандарттарға сай көліктерді тиімді бағамен несиелеу және бөліп төлеу мүмкіндігін ұсына отырып сатады. Техникаға 3 жылдық мерзіммен сапа кепілдігі беріліп отыр. 9 жолдың торабында орналасқан қаланың тұрғындары үшін тіпті қосалқы түпнұсқа бөлімінде қызмет көрсетеді. Автосалонның ашылу салтанатына қатысқан қала басшысы өңірдегі кәсіпкерлік көкжиегі кеңейіп келеді. Соның бір айғағы бүгін пайдалануға беріліп тұрған ғимарат деді. Айта кету керек, жаңа авто орталыққа 10 адам тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілген. Басқа қалалардан іздедік, қазір Түркістан қаласынан өзімізден ашылды. Шымкентке барып мотор майларын нелерін ауыстыратын, қазір осы Түркістаннан ауыстыратын болдық. Өте қуаныштымын. Барлығы тиімді, жақсы, сапалы.